Papiando ku Jonathan Harsveld, ku ta sales agent di Top Car. Nos ta bezig test drive e lokual ku ta e Kia Sportage nobo nobo. Jonathan, konta nos un poko di e Kia Sportage, kiko ta su key features nan, ki motor e ta bin kuné, steering esei nan. Bon tardi, bon tardi tur hende, bon tardi, bon dia. Awor ku nos ta den nos 2023 Kia Sportage, e ta un outo sumamente famoso rond di mundu, asta na Aruba, esun anteriornan. Awe nos a haña esun model nobonan, pero bo ta wak e ta full kambiá i tambe e ta poko mas grandi, mas luhoso tambe. E outo aki ta ekipá ku un 2.0 liter kuat silinder, e ta bin ku seis speed automatic. Meno bo ta wak e ta bin ku McLean masha stylish mes. E ta McLean style di gunmetal. Anto tambe e color ta flat, masha bunita mes. Anto meno bo ta wak dilanti di auto su su bunitesa ta e luz dilanti. E luz dilanti ta bo tin su daytime running lights nan ku ta led. Tambe su luznan mes y fog light ta di led. Cual ta haci mustra hopi nice. Asina bo bai na banda di auto bo ta wak e auto rek un mas. Tambe bo tin su trimsnan rond di auto. E trimsnan ta antes ta con plastic, awor ki ta full pinta na gloss black. Ke men e tin men un two tone, two tone-ish riba auto aki. Mira bo ta wak parti patras di auto tambe ta bin ku su luz led patras, tambe su camera y sensor patras y dilanti. Mi ta wak den e dashboard kinan bo tin asina un screen bunito asina ki bo ta wak bo miles per hour of bo kilometer ku bo ta kore, bo RPM nan ta full digital, bo sensory fueling kuantu bo ta kore, kuantu ta gasta. Korekto, meno parti paden asina bo sinta paden di auto meno ku bo ta wak. Pa bo start e auto bo ta primi push start. Pa bo start e auto bo ta primi push start anto asina auto ta start. Dilanti pa prome cos bo ta wak dilanti ta e ta e e dos screen nan. Bo tin un screen grandi ku bo ta wak bo kilometer pa ora, kuantu kilometer kuantu kilometer pa liter bo ta usando, bo ta wak bo gasolin, bo temperatura di motor, bo tire pressure nan ke men. Bo no tin ora di bai afó mas, anto wak check bo tire pressure gewoon manual. Awor ki ta bo ta wak den su den auto mes, cual ta haciendo mas facil. Check e ora e ta baha, tire cuminsa baha e ta avisa bo, y ora bo bai yena el aire e meta beep tambe cu bo a yega. Juist, juist, juist. Tambe den screen bo tin bo bo tin bo luznan cu ta sumamente nice. Bo tin bo smart mode cual ta luz meno aqua asina. Bo dale eco ta un luz blauw, bo dale sport ta luz cora. Kende bo sa den ki mode bo ta den auto aki. Eco ta core mas suave, smart ta core mas sabi cual bo ta core eco hunto cu normal cu sport. Cuando sport si bo ke core mas duro of ranca mas duro e ta ranca. Tambe tin un touchy radio grandi kinan. E ta ongeveer un 10 inch. E ta touchy radio, Apple CarPlay, Android. Bo por wak bo mapa, cual ta hopi nice pasobra normalmente tin di nos tur ta ta guilty na Aruba haci ele. Bo ta coge bo telefon, bo ta wak bo mapa pone awor ke bo no ni usa bo telefon mes. Full bo mapa ta sali riba screen Full bo mapa ta sali riba screen. E adres bo ke bai ta guia bo ta con ke ta wak bo screen. E mes ta bisa bo turn left, turn right. Bo no tin nodi ni touch bo telefon cual ta hopi mas safe. Esei ta bon pa tur e usuarionan ku ta òf tur e personanan na Aruba ku ta gusta kore outo ku wara telefon pa bai un destinashon. Bo bisa práktikamente esaki ta outo ideal pa nan por kumpra. Korekto. Pa nan por kore sin tin ku wòri ku nan telefon, nan ta yega nan destinashon kompleto, safe en sano i asta mi ta suponé ku si nan yama e ta sali ken ta yamando i bo por kontestá via di radio bia. Korekto. Tambe nice di dje tambe ta awendia hopi hende ta kana ku waya pa charge telefon. Bo ta gewoon benta bo telefon na un pad ki bou, anto ta kuminsá charge, met un wireless charger. Oh, okay. Wireless charger, bo ta gewoon benta bo telefon, e ta charge, e no ta un fast charger, pero e ta charge por ta di un ora, e ta charge fe sero pa full, kual ta hopi bon. Correcto. I tambe e auto ki ta ekipá ku C charger, C charger si bo tin, bo tin e USB charger, bo tin e C charger. I C charger si bo ta charge telefon di mei ora. Ok, ok. Nos wak, bon, ami manehando auto, e handling is ta tremendo. Ora bo bira, power steering ta traha. So ki size di riem e tin awoki nan? Awoki ta rim 18, rim 18 e ta gunmetal, gunmetal anto color flat, flat satin. E ta, p'esei auto ta handle bon tambe. E auto tambe ta bira a bira un poko mas hancho, un poko mas largo, mende bo ta wak parti patras, e hendenan ta sinta meskos ta ministernan ta, pasobra e leg room ku bo tin, e head room, e shoulder room, tur esei ta konta ku bo mi por bisa kuater adulto mes por sinta parti patras, basta komfortabel. Si, ma wak awor tambe ora nos ta bezig awor ta den ku nos ta bezig, nos a bai habri e parti bahul, nos wak e bahul e space ta hopi grandi tambe. E bahul Dus ora di shopping bo ningun problema por hinka 30 sako me trankil den sin ningun problema. Dus e mamanan ku ta gusta bai supermerkado, Kia Sportage ta e auto ideal, pasobra bo ta hinka un groceries completo den auto yega cas ta e yu no so bo tin cu grita anto bisa nan ya bin yuda mama baha tur esaki mangalan cu a cumpra tambe boso. Si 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 no pero e auto aki ta hopi nice mi ta invita pueblo di Aruba pasa top car bin test drive bin wak cu e ta tambe hopi hende cu cu tin Sportage nan no ke laga nan Sportage bay hopi hende ta stima nan Sportage Correcto. Esaki lo ta auto ideal Pa nan pa ku bolbe komo un Sportage, un Sportage ku ta poko mas upgrade ku ku loke nan tin. Bueno, e aña 2020 nan, e aña 2000, 2016, esaki ta un upgrade di dje, un upgrade ku hopi hende ta enkantá kuné. Well, invitashon pa pueblo di Aruba, pasa Top Car Kinana. Ami a kabi test drive e Kia Sportage, mi ta enkantá ku e outo, handling ta super bon. E gauge-nan bo ta wak bo screen-nan completo. Awor ku nos bai reverse nos a kai ka top car, mi ta supone ku ora mi hinka den reverse bo ta haña un pantaya grandi pa asina nos por parkeer sin problema. I anima ka tende e ta guia bo tambe si bo ta yegando serka e ta kuminsá bip. Dus pueblo di Aruba pasa e top car pidi pa Jonathan Hartsveld of kalke un dje e persona ku ta bende e salespersonnan i nan por yuda bo te. Cuando cuminsa bip caba, zij ta bisando bo cu bo ta yegando un obstáculo pa tras y cuminsa bay suave y bo ta wak tambe den screen grandi. Dus bo no tin problema den esey. Correcto, correcto. Jonathan, Well, hopi thank you mi pa ta dal invita test full pueblo di Aruba, pasa Top Car, mi ta pa yuda bo, mi ta pa guia bo, nos ta traha cu tu banco, bin cu bo rijbewijs, anda bo payslipnan. Nos mes ta manda bos banco pa pa boso. Anda den menos ku un siman, boso ta den boso sports nobo nobo. E pregunta cardinal, cuanto esaki ta bali? E sports aki ta cuminsando fe 70 mil 88, anto e ta por bai te casi 90 mil, 87 mil. Pueblo di Aruba, pasa Top Car y test bo Kia Sportage of kalke otro un di otro Kia nan ku nan tin. Y asina bo por drive cuminsa bo 20 23 cu auto nobo nobo. Nos ta warda pa Top Car.